a bolelang ke Banyana Mokalapa go tswa lefatsheng la Masemola. Ne ke kgopela thuso ya ntate Moremi lapeng la gešo, ke kgopela lapa la gešo le nna le bana ba gešo thuso go se re hlagala ke mathata ka kwa lapeng. Ke motho le gore ga gešo ne o ne le lenyalo ka December, mara ke hlaka-hlakane ka tšatši ka Friday ya lenyalo leo ever since ke hlaka-hlakana no dilo tša ka di le tša senyega. Ke baditše from January, February, March ka kry miscarriage. O no hlaka-hlakana dilo tše dintši, bana ba lwala after monyanya owe. Re bone dilo ke mathata, gale re hlagela ke dilo cause le mmarna ile ra sa phela a rena batswadi, mmarna ile ra sa phela le motho wa kereke ba ile ba mmotsa re ka go ka tsula ba lenyalo tla ba sala a lecina ka firstborn ya gage, le ena a nyala ke motho e leng gore o ba šetše a robetše. Go ile re phitšile ena go sa iragele selo go fihlela motswadi a rena wa mosadi a hlokofala. A fetše o hlokofala ba re gotše ra dula ka gae go sa dule motho ra tla Mamelodi, ra dula Mamelodi a gona taba re lwa kua lapa le tswaletše go fihla le mosese a ka pušeng gore re ke gae ko no dula gae cause a go sa bereke gae, re ke dule gae o dutše gae lapa la zanga ra ema ka lona re no tshepa thapela re rapela, mara go fihleng ga ka kua lapeng ba no swara ke digateledi. Tšatši le lengwe ile ra robetše moro a robetše le ngwana ga go a swara ke sa gateledi. Ba leng ka kamoreng engwe ba no kwa ngwana a lla mmago a swere ke sa gateledi, ja ba fihla ko ba re ngwana ke ngwana re o ba ija ke selo ka mo tswitswing, mmago ena a bone selo a kwa selo cause na a swere ke sa gateledi. Ge ba tsogo ba re ba no kwa ntho ka mogodimo wa masenkere tlu e wela ka morago, o na le mohlare mo morago, mohlare la ebele wa moperekisi o na le diperekisi sa le tše nnyane, mara ka morago ga matšatši mohlare la diperekisi tša mohlare la ka mokana di le tša bola a di bola ka mogola go se go ye kae mohlare la lona wa oma. Ntho a zanga ba bona gore ke eng gore e ya go wela mohlare ngwana, mara o ba re o latswa ke selo ka mo pele ka mo senneng sa gage e be sa lo monyane. Ge monyane o itla le ena ba tshwenya ke digateledi ba hwetša dikatse di hwile. Nna tšatši la monyanya ne re apile la bone la mo bekeng ya monyanya ne re apile re kere ngwana ko ba re kuka stena a hwetša no a wela ke noga a kuka stena sela a hwetša noga ke ga se lahlela fasa ba bolaya nogela go a tšwela le nngwe ya bobedi ba di bolaya. Ever since that day e be le la bone Friday le nna ka hlaka-hlakana ile Friday ena zanga go ba le motho nka reng a bona gore ke hlaka-hlakane mara ke hlaka-hlakane ile Friday. Ever since that day bophelo jwa ka bana ba šešarekana a go sane o ife wa tene ke le motho le ngwe a bereka ke no tlogela mmereko cause ke lwala ke sa kgone mmele o palelwa ke zamile ditaelo tše dingwe gona ba nthušitše ke thušegile, mara ka baka la go hloka mmereko gane jwale a go ne ka mokgwa nka go ira dikolo ke tsene sekolo nna ke na le qualification, mara go ire ne ke bereka as a cleaner ebile godimo ga tšhelete ka gobe ke gola ne ke kgone go tšwetša pele dithuto tša ka ke swere engwe qualification, mara no ka sa ke sa bereka a go sa kgonagala bophelo jwa ka bo no ematsi a ke na way forward. Ke kgopela thušo ya ntate Moremi gore a ka re thuša re le bana ba ka lapeng le lapa le la re thuša ka lona cause re tryile wa pala nka leboga nka hwetša thušo.